social media singda thagalakpa video footage singda litanda leiba yum kaya afaba kutlai paiba camouflage setpa militant singna mai thaba amadi nongmai kapagi footage sing leptana thagatnarakhi official oiba pau amana hai mafam aduda makhatana irang thoktanaba ahenba security forces sing thajinduna ngak senbagi thabak lokhatpa hokre amaromda ukrul district magistrate ase Ashish Dasna official oina thokiba prohibitory order amada Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita BNSS 2023 gi subsection 1 of section 163 gi makhada litan town na koliba mafam singda khundariba khunja sing mayum dagi mapal thokpa thingkhibaga loinana lambi asida law and order kairakpa yaba thabak thauram sing ngarang numidang pung 8 tagi athingba sing makha taba order ama thoktriba fauba athingba thamkhre aduga athingba sing ase government employees amasong security forces ki oinadi komthokli hairi devolution of fund to local self governance ki data matung inna semba chahi income jalishing ani kun amadi kunma thoidagi hauraga income jalishing ani kunmari amadi kunmanga fauba haukiba chahi manga da tara manga suba finance commission na recommend taukiba senfam amasong release taukiba senfam asi mayek sengna palladuna data adugi matung inna income jalishing ani kunnithoi amadi kulhumdoi dagi kaithokliba senfam amatta manipur state ki oina release taudana lakhibani haina union panchayat minister rajiv singna rajya sabha da phongdokre Manipur ki oina tara manga suba finance commission na recommend tauba rural local body ki grant ki senfam chahi income jalishing ani kunithoi amadi kulhumdoi dagi ngasi fauba thadoktana leiri haiki Manipur ki rural local body natraga panchayati re institutions singidamak tara manga suba finance commission na semba chahi income jalishing ani kundagi kunma thoida recommend taukiba grant ki senfam ase lupa crore chamaga humfutara taret ni haiki mahakna hai senba chahi income jalishing ani kunmathoi amadi kunithoi daso manipur gi rural local body gi grant ki senfam ase lupa crore chamaga kuntramathoi allot tawbada lupa crore humfumanga dasmek yankhai thadoki adubu senba chahi income jalishing ani kunithoi amadi kulhumdoi gidi tara manga suba finance commission na recommend tawduna allot tawki senfam ado thadokana lakli haiki asumba body asigi manipur gi loina oina senba chahi income jalishing ani kunithoi amadi kulhumdoi gi lupa crore chamaga kuntramanga income jalishing ani kulhumdoi amadi kunmari gi lupa crore chamaga kuntrataret amadi senba chahi income jalishing ani kunmari amadi kunmanga gi oina lupa crore chamaga nifumanga allot tawbada lupa ama fauba thadokhidre haiki Chief Minister Yumnam Khemchan Singh na luchingba anoba Manipur gi popular government asida Kukizo Furup ki MLA Nemcha Kipgenbu Deputy Chief Minister oina hapkiba amadi MLA LM Khaute amasong MLA Ngursanglur Sanate buna nauna semliba government asida support tawriba asi akanba mawongda condemn tawi hairaduna Indigenous Tribal Leaders Forum ITLF ki luchingba Ginja Waljongna Kukizo Legislature ahum asina makhoigi community singbu mirai bani haina phongdokli paumi singda mahakna phongdokladuna Kukizo MLA singna Manipur gi anoba popular government asida yauroidabani maramdi Kukizo Council na karigumba Kukizo MLA singna Manipur gi popular government sembada saru yarabadi tungda thorakadaba afafatta singi daita masana pujogadabani haina lauthokiba laikre income jalishing ani kulhumdoigi me ahumdagi kuki amasong maitegi marakta leiriba clash asida kuki jo chani henna sikre miyoi lishing taret romgi yumkai mai thadokpiduna manghankhre amadi kuki zo lishing nifu mayum makai leitaduna IDP oina leiri
Asigumba thawdoksing thokrabasu Kukizo MLA singna Maitai community ga chatminaba pamli haiki. Handak Churachandpur gi yauna Kukizo na khundariba Chingi district singda chathakiba Khongjang ado violence ki act natte Kukizo miyam gi thamoida leiriba khoisaunaba amadi MLA ahumda pendaba sing phongdopani haiki. ITLF na nauna semliba lengak asida Thajoba thamde makhoina taliba separate administration gi dabi asi leptana chathakigani aduga Kukizo MLA sing asina Guwahati da pangthokiba mifamda lungthur resolution ningsingfam thoi haina ginza woljongna phongdoki. Manipur ki Chief Minister Yumnam Khemchand Singh ngarang Kukizo legislature amasong Thanlon AC ki MLA Wungjangin Walte gi hakchangi fibam lusilakpadagi ngarang Imphal Airport tagi air ambulance amada airlifted tawduna Delhi gi damak the Medicity Hospital Gurugram da advanced medical treatment tawnabagi damak pukhre amadi Chief Minister Yumnam Khemchand na MLA Wungjangin Walte Imphal Airport ta unaduna show off tawkhre. MLA Wungjangin Walte megi Kangluki lang aduda yamna thina soktuna aruba fibam da Delhi da matam kuina layeng luraba matong mahak ki mayum Churachandpur district da leirakibani hairi mahak tha asigi tareta hakchangi fibam fatsilaktabadagi Churachandpur Medical College da pukhatlaktuna hospital asigi intensive care unit ICU stabilization tawnaba thamduna lakhibani hairi Chief Minister Y Khemchand na MLA Wungjangin Walte gi hakchangi fibam ado ngarang numidang chuppa yengsinduna laiki atunga tungda advanced life support yawba ambulance ama doctor singa loinana Imphal dagi Churachandpur da thaduna MLA Wungjangin Walte Churachandpur Medical College tagi lokhatlaba matong Chief Minister na air ambulance ama sinduna MLA Wungjangin Walte Delhi da purakibani hairi MLA Wungjangin Walte gi hakchangi fibam hauzik khara phagatli hairi Chief Minister Yumnam Khemchand Singh na Imphal Airport ta MLA Wungjangin Walte ga unakiba aduda naba faduna thuna halau haina wishpiki. Manipur Police ki ngasi ayuk thokpa bulletin amagi matung inna Manipur Police amasong Central Security Forces singi apunba khutpu amana Tengnopol District ki Tengnopol Police Station na konba Malnom amasong Molnoi Khul singi akoibada chathakiba counter insurgency operation da lalhauba singna Saramba temporary camp thugaiduna military equipment amadi khutsu khutlai kaya fagatpa ngamkhri hairi Security Forces na fagatlaba khutlai sing adudi AK rifle ama pistol ama improvised mortar ani single barrel rifle ama live improvised mortar bomb ani 7.62 mm ammunition tara IED wire bundle single loinana IEDs taramari fagatpa ngamkhibaga loinana fagatlaba IED sing asoi angam yaudana mafam aduda dispose tawki hairi Security Forces ki anisuba search operation da None District ki Nungba Police Station na konba Taikhang amasong Lenglon Khulgi mafam singda chathakiba search operation da Security Forces na magazine galwainana 7.62 mm AK-47 rifle ama magazine galwainana US carbine M2 ama magazine yauba 22 pistol ama DJI drone ama 8 mm blank rounds Murray 5.56 mm round tarataret 7.62 mm AK-47 rounds nifutaret 9 mm carbine ball rounds nipan 7.62 mm SLR ball rounds mapan 12 bore cartridge taret Bofeng radio sets ani amasong Cortex wire singni hairi Myanmar gi India ga tainaba border paringda camp sing saduna operate tauriba Indian origin insurgent group sing mathak Indian army na Myanmar gi ngamkhai lansinduna
ड्रोन बॉम्बिंग सिंह तोइना तौदुना लांदा दनबा मरम ओइरगा लेबाक अदुगी सॉवरेंटी ngakpa ngamdre haina akanba mawongda yaninगदबा फोंदोरकली म्यांमार की न्यूज एजेंसी मिगीमाना रिपोर्ट तौखिबगी मतुंग इन्ना फेब्रुआरी अमगी नोंगालमदाई पुंग अहुमलोम ताबदा 500 टाउनशिप की याइथाइदो खुलदा इंडियन आर्मी ना ड्रोन बॉम्बिंग तौदुना लांदारखी हाइरी रिपोर्ट असिना हाई म्यांमार बु निंखा तंबा लेबाक अमनी हाइना क्लेम तौजरिबा मिलिटरी जॉइंट की लेंगाकपसिंगना ngamkhai लाना लांदारखलिबा असिदा ngakthokpa ngamdre amadi yumlon nariba China Thailand amasong Bangladesh kumba leibak sing asina hanjin hanjin ngamkhai lana landabagi fibam asi oiramlagadi kari oiramgadagi haina phongdorakli leibak amana international norm and standard thugaiduna leibak tugi hojik oiriba military gi asonba asigi khudong chaba lauduna violence asi chathabani haina masak maming takthokdaba naga politician amana agency asida phongdorakli panbayabadi mamang chahi ki July 10 की अटैक अदुगी मतंगदा मतम अदुदा ULFAI ना थौदोक अदुदा लालहौलोप असिगी लेफ्टिनेंट जनरल नायन मेधी एलाइस नायन असोम सीखी महाकी मथौ मंगम पांगथोखरे मखा ताबा अटैकता लालहौलोप असिगी ब्रिगेडियर गणेश असोम अमसोंग कर्नल प्रदीप असोम सीखी हाइना फोंदोकली लोइसिलकपदा मरुइबा पाउ अमुका हन्ना लिटांग सराइखोंग तांगखुल नागा खुंजा सिंगा सिखिबोंग कुकी खुलदी खुंजा सिंग अनिगी मरक्ता खतना चैनबा थोकपदगी मफम अदुदा कर्फ्यू थमख्रे मणिपुर की ओइना रूरल लोकल बॉडी सिंगी सेंबा चही इनकम जालिशिंग अनि कुनिथोय कुलहुमदोय गेदगी हौना सेंफम अमत्ता थादोक्ट्री हाइना यूनियन मिनिस्टर ना फोंदोक्रे ट्राइबल लीडर सिंगी फोरम अमा ओइरिबा ITLF ना कुकीजो MLA सिंग अनोबा मणिपुर लेंगाक सेंबदा सरुक यारिबा असिदा कंडेम तौरकली अमदी MLA वुंगजागिन वालके हक्चांगी फिबम सोक्सिलकपदगी दिल्ली दा पुख्रे CMY खेमचाना एयरपोर्ट फाउबा थिंदोक्रे Security forces singna lalhobagi singi camp ani thugaiduna khutsu kutlai kaya fagat pangamkhre पुंजा सिफाबगी ओइनदी ISCOM ना संदोक्चबा मणिपुरी न्यूज मतंग असिदा लोजरे मखा ताबा पाउगीदमक ISCOM मिट येंगतादना लेबियो।